verse 1. Yimani ngoko enkululekweni. Stand ye therefore in the freedom Athe uKristu wanikhululela kuyo. that Christ has set us free, Nize ningabuyi nibanjwe ijokwe yobukhoboka. and do not let yourself be burdened again by the yoke of slavery. Umpostoli Paulus apha uthetha nabaseGalati. Apostle Paul here speaks to the Galatians. Yayingabantu abangathanda ukumamela kakhulu. Those were people who did not like to listen, Kodwa kwakulibandla lakhe. but it was his own congregation. Wayengathethi eGalati yonke. He was not speaking to the entire area of the Galatians. Wayethetha kwabase. He was speaking to those who belonged to the area of Galatia. Kwabo bathe bamva kwabaseGalati eGalati. Amongst those who had him, those who were the Galatians. Uthi kubo yimani enkululekweni. He says to them, stand steadfast in the Not freedom, just inkululeko. not just the liberty, Le uKristu athe wanikhululela kuyo. the one which Christ has liberated you unto, Ningabuye nibanjwe ijoko lobukhoboka. and not again be burdened by the yoke of slavery. Kuyacaca uba elibandla belibanjwe ijoko yobukhoboka. It is clear that this congregation was entangled in the yoke of bondage. Umuntu uyabuza ke A person may ask, uba yintoni le joko yobukhoboka? what is this yoke of slavery? Mna ke ndiyamphendula I respond to him ngombhalo. through the scripture, Uba nifuneka niphendule ngembhalo nini. because you need to be responded unto with the scripture, Ngoba ingxaki ninayo kakhulu. because you do have a problem. Uba aniphendulanga ngombhalo If you are not responded unto through the scripture, niba nengxaki kakhulu. you have a problem. Ubufunda kuTimothy oqala If you read from the book of 1 Timothy, chapter 6. chapter 6, Ke kona ukuhlonela, that is chapter 6 verse 6 yeah. chapter 6, verse 6. Ke kona ukuhlonela uThixo But godliness kundawonye nokwanela. is together with contentment. Ukuhlonela uThixo Godliness or respect to God kundawonye nokwanela. is closer indeed with contentment. Kusekezele inzuzo enkulu And it is for the great gain kuba sibe singangenanga nanto ehlabathini. for we brought nothing into the world, Kuyabonakala ke kananjalo ukuba asinakuphuma nanto. and it is clear that we cannot take, you can take nothing out of it. Izibheki zami ngathi ziyaphela. Kuyabonakala ke uba asinawuphuma nanto kananjalo. And we can take nothing out of it. Sinento ke edliwayo But if we have food neyambathwayo and clothing, masanele zezo zinto. let us be content with that. Ke abo bangazizityebi People who want to get rich bayela emadi ekwendweni fall into temptation nasesibatheni and a trap, nasezinkanukweni. and in many desires. Nike nibabona abantu abanemali indlela abarhala ngayo. Have you seen the people who have money? The way they Barhalela so kwantu they wish for, they desire for everything, they envy everything. benziwa imali. It's money that drives them to do that. Ezinkanukweni ezininzi ezibubudenge In many desires that are foolish ezenzakalisayo and harmful, zona zibatshonisayo abantu ekonakaleni that plunged men into ruin nasekutshabalaleni and destruction. kuba For ukuthanda imali the love of money yingcambu yento zonke ezimbi.
is the root of all things that are evil. abathe abathile And some people, ngokuzolulela kuko being eager for money, balahlekana nokholo has wandered from the faith bazibhodloza ngobuhlungu obuninzi. and pierced themselves with many graves. Yabona uba ufuna ujonga umuntu olahlekene nokholo, You know, if you want to find someone who has lost his faith, jonga umuntu othanda imali. look at a person who has love for money. Kakukhangele uJudas, Look at Judas. ngumpostile, He is an apostle, but walahlekana nokholo but he has lost his ngenxa faith yokufuna imali because of him envying money yabantu bakwarhulumente, from those who are in the government. ukuphelisa ubuKristu. Those who were after destroying Christianity Ngenxa yothando lwemali, because of his love for money, danariyo nje ezi-30 just 30 denarius. wandingela inkosi yakhe. Then he You backstabbed know his what? own Lord. Ifunde kakuhle lento. Read about this well. Ayithi It doesn't say uthando lwemali the love for money ingcambu yesono. is the root of a sin. No, ayithi ingcambu yesono. It doesn't say it's a root of a sin. Ukuba ngaba bekuthiwa ingcambu yesono, If it was saying it's a root of a sin, ngekubhetele because isono siyaxolela. it would have been better because a sin can be forgiven. Ingxaki ingcambu yobubi. The problem is the root of all evil. Ububi into eserious kunesono. An evil thing is something serious more than a sin. Niyabazi ububi? You know what? Something that is evil. Xa uthanda imali ndizakubonisa ububi yintoni. When you have love for money, I will show you, uthanda this imali, to you. When you have love for money, Into yokuqala oba nayo the first thing that you have sisibindi sokubulala uzofumana imali. is the braveness of killing someone for you Ngamanye to get amazwi money. umuntu othanda imali nyhani In other words, someone who has love for money, akanamsebenzi nokubulala omnye ukuze afumane imali. it doesn't care whether he can murder someone for him to get money. That's why uJudas wengenamsebenzi nokuba kubulawe inkosi yakhe. That is why Judas did not care whether his Lord is Ezawufumana going imali to be nje. murdered for him to get the money. Ngamanye amazwi In other words, umuntu othanda imali someone who has love for money, uba sisibulala mntu. he becomes a murderer. Neenkabi ezikhoyo apha Even the akho assassins that nkabi are xabene there, nabantu babulalayo. the person who is an assassin is not in loggerheads with the people that is Ifuna killing. imali. He's just after Kwaba money bafuna lo mntu afe. from those who want Ngamanye this amazwi person to die. luthando lwemali elimthumela ekubeni abe yimedara. Ndifuna ukucacisela ijoko ebukhoboka. Uyazi xa ubulele umuntu oyi-1 You know, when you have murdered one person, kuba khona umuntu okubonileyo there's a person who has seen you okanye okukrokrelayo buyenzile le nto. or who's just suspecting you that you have done that. Laa nto ikwenza into yobuphinde umbulale. That Bulala makes you omnye to umntu. want to kill the same person. Xa kukhona abakubonile ubulala lo okanye kukungqina ababaziyo obuyele kubeni into yoba uboniwe kufuneka uphinde uhante aba bantu. Those who have Ngamanye the amazwi evidence that you have killed uendapha someone, ungumbulali. you end up murdering all the people who have Athi ke suspected umpostoli you. Pawulos, Then Apostle Paul says, umbulali a murderer akanawungena ezulwini. cannot enter in heaven. Umbuzo uthi, Now the question is, utsho njani uPawulos? how can Paul say that? Apha sibizelwe kwinkonzo yasengqondweni. We are called here to the church of the mind. Uba ingqondo yakho igcwele kukubulala abantu Thixo abathandayo, If your mind is full of killing people that ithi God loo nto loves, ingqondo yakho it simply means your mind ayikhonye noThixo. is not the same or at the same level as with God. Ngamanye amazwi, In other words, xa ingqondo yakho ingekhonye noThixo, when your mind is not the same with awunawuhlala God, apho uThixo akhoyo. you cannot be in the midst where God is. Niyaunderstand le ndithethayo? You understand Okay, this what I'm masidlule saying? apho sisithetha ngobubi. We speak about evil here. Kukho le nkosi eyabulala ngubani nomfo yambulalayo. Azathi uThixo apha igazi likabani lixhatshwe khona nelakho liya nguNabhuti.
ngenxa Nobody. yesitiya cha umhlaba ufuna umhlaba kabani This person was after the Naboth. land of Naboth. yamenza loo nto into yoba ambulale That made this person to umhlaba kill ke Naboth. yimali The land is money. into edala uba sifuna umhlaba siyawazi uba uyimali The umhlaba reason for us to be after the land, we know that it is money. noba ungenza kanjani umhlaba yimali No matter what you do, the land that is is why money. uthixo wasinika umhlaba That is why zange God gave us sidale the nje land. uthixo He did not just create us. wasidala He created us wasibeka phezu komhlaba and put us on the wasinika land umhlaba and gave us the ukuba land siwusebenze that we should work the ground. isisono into yomzalwane ongawusebenziyo umhlaba It is a sin for a brother not to work the ground because akamthobelanga uthixo because it's not xa submitted to ubekwe phezu God. komhlaba When you are put on the noba ground, mncinci kangakanani no umhlaba matter how small the land is, usebenze you need to work the ground. akusho mna It is not me who says that. nguthixo It is God. nenjongo yakhe yokubeka umuntu emhlabeni That is his yeyokuba purpose. awusebenze umhlaba Of him putting the man on the land is for man to work the ground. once umuntu abe nobubi Once man is full of evil, uhamba mane eyovula ivenkile zabantu athi ufumana imali ethile wena extortionist he will go and get money from people who own Ndinika imali ethile, retailers. Give me this ndakuprotect. money, I will protect you. ikwanguye ke ozawubulala le bhizinesi yakho xa ungamniki He is the very person to kill this business when you don't give him the money. bububi obo That's all evil. uhamba usamkela izinto ongakange uthini uzisebenzele Receiving things that you never worked for. ithi ke ibhayibhile yiya embovaneni vilandini The Bible says, go to the ends, you uyofunda people indlela who imbovane esebenza lazy. ngayo isebenza umhlaba Look at them, how they work the ground. andijonga la madoda umhlaba ubekelwe into basusebenze The land is there for us to work on it. akulunganga into kube nomhlaba ujika ungawusebenzi It is not good for you to own the land and ndiya not work kwidyokhwe the ground. yokukhobeka I'm going to the yoke of slavery isisubuvila that brings laziness ufuna izinto ezizalula and want things that come easy. kwezi zinto ezizalula In those things that come easy, uzawubulala abantu you will murder people. uthando lwemali lenza into akukho ndoda ke yonele imali There's no man who gets satisfied with bonke money. abantu abanemali All people who have banengxaki money, yonganeliseki imali abanayo they have a problem of being satisfied with the amount of money they have. benza amatyala They go into debt ade abengaphezulu kwale mali anayo until they are over the money that he ungena has. esiqalekisweni ke wakasiboni Now he's getting into a curse. He ufika cannot indoda realize that. ibhiliyone kodwa amatyala ayitriliyoni When the person is a billionaire, but he's got $1 trillion worth of khawuxele debt, mna ngubani obhetele wena nomntu ozihlalele emkhukhwini ofumana i-50 rand alale edlile Who's- aphinde ngomsa ayofuna enye who's ngubani better to the obhetele person? wena to you and the person who gets 50 rand and is content with that. nawe sowuvala ifowuni ngenxa yamatyala You who's now not opening your phone because of debt. uqhamuke waba lixoki You have now become a liar because awunayo le mali because you don't have this money oyithathileyo that you have borrowed. ngoba kutheni uyarhala Because you are envious. rhalela yonke into le You envy everything. urhalela ubomi babanye abantu You envy the life of other people. awunamsebenzi nale nto athi kwimithetho elishumi uthixo You don't care about the 10 uthi commandments where God unganqweneli says, ne-esile thou shalt not envy even the lo donkey mmelwane wakho of your fellow brother or neighbor. uba uthengwe ibhenzi apha next door nawe sowubaleka uyofuna enkulu ibhenzi kunale When they have bought a Mercedes bubomi Benz, bantoni you run away. obu uphilayo What type of a life you are living? uphethwe idyokwe You are entangled in the yoke yobukhobo of slavery. idyokwe ke xa ihleli apha When the yoke is on your neck, iba nestrope sakhona it has its own rope. igama lesastrope And that the name of that rope, urhala it's envious. urhala It's greed. okurhala xa sikubiza When we talk about this greed, sithi luthando lwemali we call it the love for yazi xa money. uyithanda imali You know, when you have love for money, iyakubophelela kwezi zenzo zobubi it entangles you in these evil deeds.
Asithi imali msaniba nayo We are not saying you should not have money kuba ke niyasebenza because you do work, but suthanda imali but do not love money ngaphezu koThixo. more than God. Kucaba kunzima nokunikela. It's Yazi abantu difficult for you to abanethandela make an imali offer. People who love money, uyawuhlangana nabo becomplain abaneliseki you find them complaining they are not satisfied ilento bayiyo. with what they have. Uyawufika becomplainela ne20 rand They are complaining even about the 20 rand yomnikelo. of an offering. Nizi le mali biswayo apha. With their Ike calling for lots and lots yaninzi of money. Where, ingakanani kula brand yakho. how much of this money is called to that brandy of yours? Fika unkabi banevesi yakhona. They have a verse for it. Wayesithi Paul Timothy uthi hayi uPaulos kuTimothy uthi hey susela yonke into man susela amanzi cha Paul said to Timothy, thou shalt not uthi drink only sela water. nentwanana Drink also a little bit. yantoni le uzawuseva yona apha namhlanje The wine that you are uzawusinika going, intwanana you will give us a awuzusinika little bit. ibhodlela lewine You are not going to give us the whole bottle of nalo wine. ntwanana Even that small bit, funeka usinike sowubulele you must give it to us after you have given thanks. iyathandazela. We pray first for it. Uyazi ungena kwami kule nkonzo When I came to this church, ndahamba ndaya eBrakpan. I went to Brakpan. eBrakpan ndafuna uzufihla I wanted to kuba hide myself bengikazithembi apha ebhotileni. because I was not sure of myself in terms Into of my nayo drinking. ndahlangana nabahlobo bam. And I met with my friends. Hayi bandicenge bathi ayawuthatha iAmstel le into incane nje iAmstel. iAmstel ibhiye. They said to me, let me just take a beer, a bottle of Amstel. Hey. Lo mfo wamkeliswa umoya ingcwele. This man was given the Holy Spirit. Ngoku uthatha iAmstel. Now he's taking this Amstel. iAmstel kudala ndisela mos. I've been drinking for some time Ndingekakholwa. before I Zange believed. ndinxile ibhiye. Na ibhotile yebhiye zange ndinxilise. Not even a bottle of beer never Kwakufuneka used to make sibe me drunk. ninzi. I Ne needed to Amstel le take more. ndandiyisela. Even the Amstel, Zange I ndinxile iAmstel. never got drunk from it. Ndayisela lo Amstel zange ndiyigqibe. I drank that one Amstel, but I did not even finish it. Kodwa ngembonakalo ndandinxile ingqondo kodwa ihleli. But I was appearing drunk, Ihleli but my ingqondo. mind was still sane. Andikwazi ukuhamba. Hey, tsaya kanjani ekhaya? iAmstel indihlele emadolweni. The Amstel was Yo on my yo knees. yo yo. Hayi ndixelela mhla ndahlukana notywala. The day It was I that just day. left drinking alcohol, Ndalihlazo ebantwini. I be- Ingqondo ikhona. my mind was Iyandixelela still uba sane. ayikho le nto ndiyenzileyo. It tells me But that what you have done sendiyenzile is ke. wrong, but it was done already. Ndathatha isigqibo lamini. That day I took a decision Uba soze ndiphinde ndisele tywala. that I will never again drink alcohol. Nanamhlanje. Even today, Nobusathana angafika ndifumane ndisuka apha ecaweni. Soze ndisele tywala kodwa. if the devil can find me leaving the Soze. church, I will never drink alcohol. Because akukho nto isetywaleni man, ingqondo yakho le. Because there's nothing in alcohol, it's just your mind. Kuweske xa ukhonza uThixo uzophinda umgibisela utywala. Unomoya oyingcwele apha kuwe. Uphinde lo moya wakho oyingcwele ugibisele ntoni? It is worse Ithi when you incwadi bring yeBhayibhile alcohol in your kaYohane. Holy Spirit. The Bible says Ufikile unyana kaThixo. the Son of God has Wasinika come ingqondo. and he gave us an Wena understanding. kufika kuwe ibhiye. To you, the beer comes in the mind Ehlutha ingqondo. and take away the mind. Awuboni usesihogweni. Can't you see that you are in hell? Ukwidyokwe mose ukhobo. You are in the yoke of I don't slavery. care noba ungubani, noba undawoni. I don't care which level you are But or where you are, utywala buphazamisana nengqondo. but the alcohol disturbs the mind Ayizisileyo uThixo. that God has That is brought. why ungena ngqondo. That is why you are insane. Iba weske eyomfazi oselayo. It is worse Hayi with ke the woman ndivele that ndibona drinks. uba hayi ke libhubhile ke ilizwe ke I ngoku. see that Xa now the indoda world ingasiba is ending. nangqondo, nomfazi angabi nangqondo. When a man is Hayi mindless ke and ngoku, also hayi the hayi wife hayi. is mindless. Hayi hayi hayi. Yo.
At least banethemba apha komama because omama ngabantu ababhadlileyo. At least we have hope with the mothers because they are And they are saying bazosinceda omama, luncedo lwethu. they are a Xa help. kwanoncedo olu lakho, i-distraction nje. When your help is the distraction itself, Andikho apha ndikwidyokwe yobukhoboka. I'm not there, I'm in the yoke of slavery. Uyaqonda uba lo muntu ukhotyozwa ingqondo Can you see that this person's mind is destroyed? edelela uThixo, That the mind that undermines nedelela God abazali, is enslaved by the mind that nedelela disrespects izinto parents uThixo azidalileyo. and That disrespect is- the things that God That created. is why kulula ukubulala umuntu. That is why it's easy for him to Sisedeleli kill someone. esi. This person is That very is why sinful. kulula ukudlwengula. It's easy for him to Sisedeleli esi. get into rape Sadlwenguleka apha engqondweni asinangqondo. because he's raped in the mind. He does not have a mind. Ubungahamba ujonge urhulumente wethu. If you go to our government, Phelile urhulumente wethu ukukuthanda imali. our government is destroyed because of the love That's for why money. bengenantloni yokudla imali yabahlolokazi. That is why they're not even That's feeling why pity for those who are bengenantloni widowed. They take their money and eat. ukudla imali yabantu. They are not even ashamed to consume Kufuneka money abantu for bakhelwe people. indlela. People who are supposed to receive a road. Bona banikana le mali yendlela. They give to each other. They give to each other this money Babhale of into this road. yokuba isithathe ngekho This road has been luthando cut and not disrespect. lwemali. It's because of the love for Uthi money. umzalwane ufumaneke kwezo zinto. And now a brother is found in those things, Uyothendarisha, going to submit a tender, unikwe imali ongayisebenzelanga. given money that you never worked for. Xa kujongwa le mali, When we look at this money, ayenzanga lento emele uba iyayenza. did not do that which it was intended to do. Ukhohlakele igama lakho. When you are like that, There's you no are difference cruel. phakathi kwakho There's noJudas. There's no difference between you and Judas. Webile, ulisela. You are a thief. You have stolen. Idyokwe leyo That is the yoke yobukhoboka. of slavery. Because from there, Kusukela up, bonke abantu abathi uyifumene wrong le tender ufuna ubabulala. all those who claim that who say that you have got this render in the Wenza wrongful way, exactly you le want nto to eyenziwa murder them. ngababulali. Doing exactly what the murderers are doing. Noba ke umbulala ngokwengqondo. Even when you murder with the Uyazi xa mind, uxoka you know, when you lie, ubulala abantu you destroy and kill people ngokwengqondo. with the mind. Ufuna bakholelwe into engekhoyo. You want them to That believe in is why something that does not That exist. is why uSatan That is why the devil etarget ingqondo yomuntu. targets the mind of a human being. Yazibile le chap. This man has stolen. Kodwa bandityhola. He says, no, they are just accusing Hey, me. uthi ufuna ukukholwa nawe uba hey uyatyholwa nyhani. You also want to Liseleli. believe that this person is accused. This is a Ngoku thief. uba ingqondo yakho because uqhela ukuba He's stealing your mind because he's used of this ufuna umcingele stealing ngenye thing. indlela. He wants you to think the other way. Kukho amandla There is the power ku-confession. in confession. Uthi uThixo God says ngoPawulos through Paul, ukuba nithi nisixele if you confess izono zenu your own sin, uthembekile he is trustworthy. uyakunixolela. He will forgive you. There's power in confession. Kukhona Le amandla nto ekuxeleni ungayigqiba nje izono. ngosuku olunye You can finish all that in one day. ngokuxela into yoba ndiyenzile ndicela uxolo. To say, I've done this, I'm asking for forgiveness. Abantu People, bayaresponda emxolweni. they respond to forgiveness. Akekho umuntu ongakwazi ukuxolela umuntu ocela uxolo. There's no one who will not be able to give forgiveness to someone who's asking for it. Ngaphandle kwaba baphethwe idyoko yobukhoboka. Besides also those who are in the yoke of slavery. Abaxoleli kwamntu aba. They don't forgive anyone. Bayakugqithisa ngamafu. They just make you to cross the skies. Kha kujongeke Look at now, zingaphi inkabi eziphila ubomi obude. how many assassins live a longer life? Ngogwebo gweba ngalo. In the same scale that you Nawe judge, futhi you also, uzawugwetywa ngayo. you will be judged on the same Abantu scale. babulalayo. The people that you are murdering, Oku kufa ukwenzayo kwizinto zikaThixo. this killing that you do in the things that God did, Wena ikulinde lento ngonaphakade. this is awaiting you for eternal. Ufa ngoku, You die now, ufena ngomso. even tomorrow, Uhlala ufile. and you remain dead. Andabi yandivana. Umbuzo uthi ufa njani? The question is, how do Hayi, you die? man.
ufana nam ndinxileyiti lento andikwazi wabhalansa ingqondo kodwa ihleli You are like uthixo me uyenza that you ingqondo can't yakho balance. ihlala izova ii-pains God makes your mind to be sane so that you can feel the pain. ucima ujudas wayezozifaka esiphunzini ngoba kutheni You would think Judas went towards yayitshisa into the sword. ngaphakathi Something was burning in him. wayazi into ayenzileyo He knew very well what he did. nifuna uba kuloo nto nani You also want to be in that? phumani mani kwezo zinto Come out of those things. phumani kwezo zinto Come out of those things. nina You nikhethiwe are the chosen ngumoya oyingcwele by the Holy Spirit ukuze so that nilawulwe nguwo be controlled by hambani him. ngoko Go ye therefore ngokwe-guidance kamoya through the guidance of the Spirit, uyesu kristu asishiya the nawo one that Jesus Christ left uthi with us. andinishiyi nodwa He says, I will not leave ndinishiya you nomoya alone. I oyingcwele will leave you with the Holy Spirit. sonke All of us, kufuna sikhokhelwe ngulo moya we must be led by that Spirit. usifundisa ntoni umoya oyingcwele What does the Holy Spirit teach us? ukuphuma kwidyoko yobukhoboka Come out of the yoke of slavery. le nto isenza into yoba sikhonfese This that makes us to confess le nto uba siphuma kwidyoko yobukhoboka is because we come out of the yoke of and bondage. once ukhonfese And once you confess, esi sona iseso sakho that sin does not belong to you anymore. siyahlanjwa It's washed away. athi ke uyesu kristu xa ithandazela abafundi bakhe Jesus Christ says when he prayed for his disciples kwincwadi kayohane 17 in the book of John chapter uthi 17, it is kukuthi by truth ngeqiniso that we are sanctified apha sigezeka kwa sihlambeka The truth khona. Iqiniso liyasihlamba. alo qiniso That truth liza ngeconfession comes through the confession. because efika uyesu kristu akho nomnye kuthi On arrival of Obephila. Jesus Christ, there's none amongst us ufike bonke abantu who was befile alive. We were all dead zizono with sin neziphoso and trespasses. kodwa ngenxa yenyaniso But because of the truth, sahlanjwa we were cleansed ezonweni from sin. lo nyaniso ke That truth, therefore, yile isifundisa into yokuba is that which teaches us masimcaphukise usathane that we should not give happiness to the usathane devil. akafuni xa senza izinto zakhe The devil does not want us to do his own things, sizithethe and we speak about them. once sizithethe uyacaphuka usathane Once we confess them, the devil gets angry. and abe nomsindo akushiye He will get angry and leave you. uzawuxelela ke athi unolwimi He will say you are le a nto gossiper. inolwimi This person is just uyaxoka kucaphukile he's angry kuba imikhuba yakhe ivezela ubala because all these things were put uba ufuna in front of usathane everyone. akushiye If you want the devil to leave you, thetha inyani tell the truth uxela izono zakho kuthixo and confess your sins to God. once wazixela izono zakho kuthixo Once you have confessed your sins to akuthiwa God, angakuxolela it doesn't kuthiwa say he might. uthembekile He says he's trustworthy. uyoxolela He will forgive you. nike nimbone umthakathi Have you seen a witch engafi not dying? agule angadafe He gets sick, but he cannot die. the day bafika abantu The day these people came, ebebabulalela those that he used to murder for them, ucela uxolo apha kubo he's asking for forgiveness from them. umbone umve confess You hear him ho confessing, ndambulala umntakabani I killed so and so's ndambulala son. umntakabani I killed so sicela and so's uxolo child. bethuni I'm asking for ke forgiveness. nathi sikuxolela Once we are saying we have forgiven you, uvela ikhaba ibhatyi afe then we will Amen. just depart. kucace into yoba ebesebotshwe kukufuna uxolo You can do see you know why that. efuna uxolelwa You know why he wants to be forgiven? engcwabeni nizawufika nithi hamba ngoxolo abengenalo At the grave, we will say, go in peace, xa and you will not have simthumela peace. koyise When we send you to sithi your hamba father, ngoxolo we say, depart in peace kulo mhlaba wentsizi nentlupheko from this world of akafuni difficulty. umthakathi ukufa uxolo engenalo That this evil person does not want to die without having peace. niyayiva phofu le ndinixelela ke ngeJacob Khobo I'm telling you about the yoke of eli slavery. bandla ke lasegalati
This congregation of the Galatians, Kuyacaca uba njengoba efika nje uPaul it is clear that as Paul was arriving, ulincoma ekubeni into yoba likwazile ukonfess izono zalo he's commending them for being able to confess their sin lashiya ububi. and leave behind all evil. Uthi ke ngoku yimani, He's saying now, stand enkululekweni. in the liberty. Uyabuza ke umuntu uba yintoni inkululeko? Then someone may ask, what is this liberty? Sikhululwa yinyaniso. We are liberated by the truth. Ubuzothi ngumpostile usengumposile kodwa uyaxoka. If you are an apostle but you are a liar, Phila ngokuxokisa abantu. you live by lying to people. Hey, uphethwe idyoko yobukhobo. You are entangled in the yoke of Into slavery. esikhululayo What liberates us inyaniso. is the truth. uSathane izono zakhe The devil, his nobubi sins, bakhe ufuna ubenze phansi kwetafile ungabonwa mntu. he wants you to do his evil And under into the table. engabonwa mntu iyakukhuthaza uqhubeka uyenza. Something that is not known, it encourages you to go forward. Ndithetha mina. Ijokhwe leyo mkhobo kuyithwele unothando lwayo. It's a yoke of slavery. You have love for it. Thetha inyani man. Just confess the truth. Inyani The truth izawuhlamba isono sakho. will wash this sin of yours. Once uyithethe le nyani Once you have said this truth, kwawena uvele uve ukhululekile. you feel very free.